Maria. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami. King Ibpang atyu banua at king balang metung at metung kekami, kimit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indung alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyun mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sanang ing sakramento ning kasal, buklaran na ing matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilanman. At mikalugud la antimo ing makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ning dikilan, ban gawan mi ing kekang dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang maghari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santa Birhen, tinagling alang bakas kasalanan. King Indung alang anggang saup, ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikatmu kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran nang Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king Dios magsalita ya kekami karing pangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulugan ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la malibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Bang gunyat kami para karing matulid at mipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ding aliwa ing gelingan mi para karing kasaplalan ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekang katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ne at pasiknangan ing Santo Papa, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a kabokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan a lugud kang Kristo, karetang e pa mekabalu keya. Ban king nanu man atutuklas da at papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios, iyang mikiupaya kekami ampong king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lugud king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita, mate kaming atsu king kapanayan at pamakikasundu kang Kristo ampong karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan ming bie pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming miyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alanggang mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekang kailangan. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santuan ning Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampong ika, mikametung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun king gawang kapaglarinan para karela. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alanggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitang masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka, Ginu, ing ibinye me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampong king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sanang kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud a kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Manalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, yaku mu ing kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Pagkalub mu deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra ing makabilang la karing pinili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus, kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Abe tala pu king kekatamung panalangin kapasalamatan at kayaduran ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Marie Jo Marquez, Otis Riley Laksa, Arlene Nelson and Randy David, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Rolando and Nelia, Bubuy and Con, Sian and Carlen, Boyet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Peli, Jose Manabat, Juanito and Joby Manabat, Sel Gosioco, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Nick Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Roy and Remy Between, Mar, Jenny and Sky Between, JJ, Charmaine and Emmanuel Between, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Jerry, Mandrick, Micaela, and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Ann King, Victor and Bensi David, Eric Dutch, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinfrosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paula, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Amimor, Maria, Puring, Auring, Silates, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wency, Christian, Christopher, Cristobal and Cedric David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Lisa and Eleanor David, Rosario and Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucot, Marilu Abuda, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac. Para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Elizzie Shetles, Lito and Marita Paule, Richard and Jane Giao, Aline and Minnie Lakindanum, JR, Kate, Irene Dabu, Jello and Benis Lakindanum, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joe Mendoza, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kale and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Nel, Arlene and Freddy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Lee and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dolly and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jer B and Arlan Claire Sikat, Frank Aldrin and Nina Arlene Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Charmaine and Clarita Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Vista, Cecilia Cruz, Kristan and Esalin Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Chicharing, Alfredo Jr., John Alfred Kayanan, Aliana and Anika May Kayanan, Angela Minaves, Aline Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuson, Frances Joy Ocampo, Fatima Junit Roeso, Gemabel Dizon, Nicolas Dizon, Mark Ener and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Aliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Catalino Jr., Carlito, Mary Joy Maglalang, Joy Loy, Lara Joyce, John Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Rosalyn and May Between, Angela Pabustan, Ronald Fernandez, Nova Neil, Nisha Nicole Ocampo, Cholan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alfonso, Architect Board Examinee, Jasper Andrea Lampasa, Maria Aurora Palma, John Kevin and Pamela David, Teresa Giao, Fernando Calilong, Grace Kayanan, Virginia Kayanan, Senalin Magnaye, Julia Ocampo, Alberto and Rex Cortez, Aiza Rivera, Lalaine Tayag, Fernan and Pauline, Sandro and Lolits, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, Boyet, Rexen, Roderick David, Jason and Javier Chua, Clarice Tayag, Gemma Cruz, Lily Sarmiento, William Laksamana. Para king malaguang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Oret Opstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gozum, Enedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gozum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Ingco, Josie Ingco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virilio David, Constancia Sapiandante, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Maiko Gabriel, Leonardo G. Seti, Sicharing, Minda Miklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espeo, Kayanan family, Adam Lakindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Ginto, Angelita Dabu, Jel De Jesus, Epipania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Corazon Timpog, Salvador Pangilinan, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caburata, Marsing Lagman, Romeo Jordan Alonso, Al and Lisel Bitug, Moy and Ivy Bitug, Faith and Hope Bitug, Eric and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Bisel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Ellen Romero, Ian Brian, Emery Say, Sela Manugid, Nita Cortez and family, Cathy Jimenez, Sian and Lani Lim, Tomas Ian Calma, Ramses and Roswell Serrano, Albert Sason Jr., Rita Chonco, Victor Manabat, Emerson and Sheila Manugid, Ilan Dilan, Emery Say, Jem Palo, Martin Palo. Para king kapayapan ding kaladua da di Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, AD, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Jr. and Sr., Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Armando, Abel Sr. and Jr., Rosita, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Resgie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roylan, Quintin, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Eronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Homer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Obe, Joan, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Let, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, Ipi, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Rowell, Bening, Juana, Medardo, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enario, Eulalia, Cecilio, Irene, Brida, Brida Lansang, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio, Luding, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Eni, and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Umbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Ramon, Jesus, Virginia, Nathaniel, Prudencio, Rosa, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rufo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago Second, Caleb, Lorenzo, Jel, Francisco, Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Gloria, Angela, Amado, Virilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Raligio, Beatriz Lopez, Ruben, Perseveranda, Micaela, Pablo, Hilaria, Santos, Romeo, Perpetua, Federico, Felisa, Rodolfo, Teodora, Laksamana, Filomeno, Dominga Manansala, Angela, Angelo, Adoracion, Alejandro, Crescencia, Crispin, Salvador, Andrea, Ezequiel, Ulita, Roel, Alfredo Senior, Adelaida, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Elfreda, Paulina, Josefina, Victoria, Carlos, Ricardo, Felix, Ramonato, Josefina, Pablo, Josefina, Reina, Natividad, Mario, Guillermo, Magdalena, Cristeta, Federico, Rosalia, Adrian, Bienvenido, Reynaldo, Romeo, Francisco, Rita, at ding mal dang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Potang mititipun la ring aduang atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saglit sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun para kaniting kekatamung misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing makapagmulala mung kaburian, ing kekang balayan, kailangan yang makapakirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ibie mu ing espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan, pauli ning kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat ing patutura ing kaligtasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Susuyu ne man king Ginu ing anak a Samuel, lalam nang pamamahalang Eli. Malagad ya mung magsalita ing Ginu kanitang panaun a ita. Malagad mu ing mikakapamalikmata. Misan a aldo, makakera i Eli ketang lugar a king bale ning Ginu nung nu ya matudtud. E ya pa mitda kanita ing sulu king bale ning Ginu. At matudtud ya naman i Samuel king bale ning Ginu ketang lugar a nung atyu ya ing kaban ning Dios. Kanita nganang minaus ning Ginu kang Samuel, "Samuel, Samuel." "Nanu pu ita?" nganang mekibat. At saka ya milaing minta kang Eli, at ngana, "Ausan yu ku pu." "Nanu pung buri yu?" Pakibat nang Eli, "E ra ka ausan, sulung matudtud na kang pasibayu." Meko ya at migbalik king pagkera na. Nganang pasibayung minaus ning Ginu, "Samuel!" Mibangun ya i Samuel at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu." "Nanu pung buri yu?" Dapot pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, anak ku, sulung matudtud na kang pasibayu." E ne pa kanita kilalang Samuel ing Ginu, uling e ne pa akasabi ing Ginu. King katlung ulit, inaus na ne naman ning Ginu i Samuel. Mibangun ya iti at minta ya kang Eli, ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Kanita na aintindian Eli king ing Ginu ya ing mamaus king anak. Inya nganang Eli kang Samuel, "Sulung matudtud na ka, at nung ausan na ka, oyni ing pakibat mu. Magsalita kayu Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu." Meko ya i Samuel at saka ne metudtud. Dinatang ing Ginu at lepitan ne i Samuel. Inaus ne kalupa ning gewa na, ngana, "Samuel, Samuel." "Magsalita kayu Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu," nganang mekibat Samuel. Meragul ya i Samuel, antabayanan na ning Ginu, at mipatutuan ing sablang sasabian na. At balu na ning mabilug a Israel, manibat karin Dan anggang Beerseba, king propeta ning Ginu i Samuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, "Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu." Ulitan taya pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu, inaus na ku at pekiramdaman na ing aklis ku. Maligaya ing taung manalig king Ginu, itang e makikiabe karing taung palalu, at e lalapit karing dios a e tutu. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan, nune balugbug a kekang biasang makiramdam. E animal a sisilaban king altar ing kekang adaun, o ain a kapamayaran king kasalanan. Inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ku, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tutuknang magsalita karing kekang depatan. Pakibat pu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale na ring Simon at Andres, kayabe re i Santiago at i Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli na ning matas ya lagnat, at sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat, at sinopan neng tinalakad. Kanita murin, likuan ne ning lagnat ing matuang babai, at migsilbi ya karela. Anyang sisilim na, limbug ne ing aldo, ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipanan na ning demonyo. Mitipun la ring sablang memalen king tulid ning pasbul ning bale. Pepakayup na la ring dakal a taung masakit at makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyo at e na pepaburen magsalita, uling ila balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus. Minta ya king metung a lugal a tahimik king lual ning balen, at karin ya menalangin. Menintun de ri Simon ampon ding kayabe na. Anyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ka ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan tang munta king makalapit nang balen, bakung makapanaral mu naman karin. Iti ya ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum." Anya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi na la ring demonyo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nandin pung babasan ke ing Ebanghelyo, manalangin ku na sana atyu ya pa keti ing Ginu. Uling dakal la ring makilagnat. Manalang apisan kaybat kumayap la. Feeling tamu, lalagnat ta ngan. Magita nang weird. Balang kay salatan ke ing sarili ku, lalu ku nung masakit ku buntuk, masakit ku atyan, nung maskup ku salu, nung kay uling uli na nining malilyari kekatamu, maliligalig ta ngan. Kailangan taya ngan atalan gamat ing Ginu, ba tang milako lagnat. Pero balu yu pu, mas makalagnat itang masyadu kang dakal isipan, mas makalagnat ing maliligalig ka, mas makalagnat ing mamroblema ka, nanu ka ngan panamdaman king katawan mu anggang e man tutu, mas makalagnat itang dakal ka isipan, mas makalagnat ing magita mung anxious, ampong e ta mipalage, balamu manggatal tamu, uling balamu makapadurut ing COVID kekatamu. Mas makalagnat pu ita. Balamu ing gewa na ning Ginu kening katuangan nang Pedro, lepitan ya mu. Ala ya man sinabi. Tela na nya gamat, telakad ne. Kaybat nang gewa na ning matua, iben yu pu. E man migaganaka, ay, atin ku lagnat. Ay, nanu ing panamdaman ku? Ay, masakit ku atyan. Ay, makanini ku pan, ay, atin na yata lagnat ing siping kung bale. Ay, mika, ala. Katalakad na, pegsilbian ne ing Ginu at ding alagad na. Pegsilbian ne ing Ginu at ding alagad na. Bisa ko pung masanting panulu, ba kung agad milako lagnat, wa pin ing panulung e ye paisipan ing sarili yu. Lon yu, makananu kong makasaup at asopan yu la ring familia yu at ing katubale. Ini mu ing gewa na ning Ginu, telakad ya mu. Anti nang sinabi kaya, "Loka, ala na ka man lagnat," ngana, "te ka talakad ken. Keni pagsilbian mu kami, danupan kami, bayu ken datang keni, keni." At ita ing gewa na pin ning katuangan nang Pedro. Anting alang lagnat, tinalakad ya, pegsilbian na la. Pero anggang makanyan, e ku lalako na ing talaga pin ating lagnat ngeni. Makatakut istung melagnat ka. O ating Ginu, balamu e lalagnat. E papagal. At no karakal mialiwa lang tau ring makikit kaya, lalapit kaya, pasaup kaya, patalan kaya, pabindisyun. O ba't e lalagnat, e man papagal. Mapilan pung ikit kung dahilan, no ba't e papagal ing Ginu. Una, e ne man isipan ing sarili na. Nung mengane, nung migpainawa ya, ala, e ne man isipan ing sarili na. Ing aliwang tau, ilang mumuna nang arapan. Kadua, siguru mag-enjoy ya keng gagawan na. Matula ya keng gagawan na. Magkusuelu ya. Ing uluan na la ring dakal a tau, apisan na la ring dakal a tau, pangadi na la ring dakal a tau. Mag-enjoy ya kanita. At sabian da pu, potang mag-enjoy ka keng gagawan mu, e na ka kailangan mag-obra aldo-aldo ning bie mu. Basta't mag-enjoy ka keng obra mu, e ne maging obra keka kapilan man. At katlung dahilan, o ba't e papagal ing Ginu, manintun yang oras para king panalangin, para king Ibpa na. Manintun yang oras para king sarili na, para manahimik, para ibuklat ing pusu na king Dios, para makisabi king Ibpa na, para lakwan no pa ring dakal a taung manintun kaya, para maglele ya saguli. At siguru, mekad, ing pamanalangin na, neng kai, karin ya matudtud, karin na sisingit ing pagal na at magpainawa ya. Anya, e papagal at e ya lalagnat. Amen? Amen. Minsan pu rening manuyang nang maku. Atin yang atlung manuyang a babai. Aku ya alang manuyang. Nya kaluguran na kung maku. Ala yang manuyang kanaku. Mag-complain la kang maku. "Nay," ngara, "pagud na kami," ngara. Agnanagnan la pa mu linapit kang maku. Paglutu nong maku kanita, e. "Pagud na kami," ngara makanyan. Ala ku sabian nang maku, "Wa pin, makalunus kayu, mapagal na kayu. E ko painawa." Sinabi nang maku, e ra pa na la. Nung kanita keng Kapampangan, sneered at them, ngana keng English. Mismira na la, or na, linawe na la mu, ngana maku. "Nanu," ngana, "mapagal na kayu. E ko pa man mikawalung anak kalupa ku. E yu pa man sinesenggan dinagul la. E ko pa man mikayapu karing anak yu. E yu pa man pikabayan ring asawa yu mahigit nang 50 years. E ko pa man mikamanuyang," ngana. "Kaybat mapagal na kayu," ngana makanyan. Ipakarine la pu, e no mig-complain pasibayu kang maku. Inyang basan ke pu ing ebanghelyu ngeni, mipakarine ku e. Aku, atlu na kung aldo kera-kera. Uling feeling ku mapagal ku. Ating linapit kanaku nandin, ngana, "Amo," ngana, "sana maging santo ka," ngana. Sana kanu maging santo ku, uling at nakakapagal, ngana kaya. Aku kaya, "Ay, ali pu," ngaku. "Kunwari mu pu ita," yaku kaya. "Ay, e mu sasabian ita, e mu sasabian ita." Yan. Anggang tagyu ta pa pu. Anggang tagyu ta pa. Basta, i Apo Seto, bilib ku. Makanyan ing prinsipyu nang Apo Seto. Basta't pwede ta pa, ya mu ngana. Basta't pwede ta pa. Ya, ating makisabing kapitangan bengi kaya, puntalan e. Bendisyunan e. Ating makisabing Domingo kaya, anggang sipit ya schedule, isingit ne, puntalan e. Sabian na, basta't pwede ta pa, amu ngana. Siguru pu ita ing dahilan no ba't e lalagnat ing Ginu. Pwede yang pwede ing Ginu. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu. Manalangin tala reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Randy ampo i Corazon Marukut, Len at Boy Manlapas, Constantine at Bless Apimoir, Jerry at Jervy Bacani. At para karing kapatad tamung mag-birthday, Doktora Cora Vic Lansang, Ella Calma, Leonila Santiago, Jaina Laksamana, Annalyn Tayag, Orlando Ritis, Reynaldo Bondoc, Julian Sazon, Carlota de los Santos, Weng Hizon, at Poy Eden Kulala. At para pu karing intensyon nang Mister and Missus Cruz at ding kayang familia, para karing kapatad tamung masakit, Irenea Cuenco at ding kayang familia, para king kaladua ra ri Apung Apen Ricafort, Monsignor Sito Sison, i Cres Pangilinan, at para pu karing kekatamung katekista, at para karing sarili tang intensyon, ding sarili tang familia, tahimik ta la ngening idaun king Dios a Ginu tamu. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming e makaing tututukan ing sarili mi, bibebi ing sarili mi. Saupan mu keng talakad at sumuyu king metung at metung, kalupa na ning Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing kekaming malukang ain, kapamilatan dareti, iligtas mu kami king nanuman sakit at kapahamakan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Anya karampatan mu ing burian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a kekang parating kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit keng kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo keng kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing kapatad tamung masakit pauli na ning COVID. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.